Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mas Yudi dalam kegiatan camping di kota Tarakan, Kalimantan Utara. Hari ini saya nggak solo camping sobat ya. Saya ditemani oleh anak saya, Bocil Mini. Siapa namanya? Septian Dapa Effendi. Oke sobat, hari ini kami camping di mana nih? Pantai Amal ya. Nah, kita camping di Pantai Amal sama siapa? Oke sobat ya, ikuti keseruan kami camping hari ini. Dan juga jangan lupa doanya, semoga kita selalu diberi keselamatan dalam kegiatan camping hari ini. Sampai besok pagi dan pulang ke rumah dalam keadaan pagi kita lihat matahari. Kita nyantai dulu, menikmati pemandangan pantai. Ini Pantai Amal ini Pantai Amal lama. Ini masih tempat yang masih asli ya, yang belum dilakukan pembangunan. Kayak di pinggir pantai itu kan dibangun kayak destinasi gitu. Ini yang masih alami tempat ini, makanya saya ajak anak saya untuk memilih tempat ini karena yang alami itulah hal yang baik, itulah yang harus tetap kita jaga, tetap kita lestarikan. Kalau yang buatan itu sudah biasa lah ya kan, tapi kalau yang alami itu yang paling nikmat. Mantap kan? Adalah lokasi Pantai Amal Lama, Kota Tarakan. Nah, ini. Mudah-mudahan besok pagi bagus cuacanya, jadi kita bisa lihat matahari terbit pas di sana arahnya. Dan ini adalah tenda kami. Nah, itu Mas Dapa lagi asik menikmati makanannya. Nah, ini adalah tenda kami. Nah, ini tenda kami. Mantap. Oke, rencananya nanti malam mau buat api unggun di sini. Ini dia. Gimana dah, Pak? Asik. Asik. Tendanya. Oke, sobat ya. Ikuti terus kegiatan kami hari ini camping di Pantai Amal, Kota Tarakan, Kalimantan Utara.
Mas Dapa sedang cari ikan. Cari ikan kah? Dapat? Tidak ada ikannya. Cari ikan di pantai. Di malam kita bermalamnya di sini. Kita ngecamp di sini. Mudah-mudahan air nggak pasang besar nih ya. Karena kita nih mepet nih sama air nih kalau air pasangnya besar. Tapi insya Allah aman lah. Nah, tempatnya ini asik pokoknya. Kita sambil nyantai di situ, kita buat api unggun di situ nanti. Tentunya dia menikmati sekali suasana sore ini. Asik. Cerahnya langit pantai Amal Kota Tarakan. Dapat kah? Gimana? Cari lah. Jangan jauh-jauh ya. Nggak, nanti bajunya basah.
malamnya lauknya telur. Kita makan apa adanya sobat ya, yang penting adalah suasananya mantap ya apa. Sip. Malam sudah jadi telur dadar ala Mas Didi dan Mas apa mantap. Mobilannya tadi ada Pak mobilannya akhir pokoknya dia merdeka hari ini. Saya camping ke pantai merdeka dia. Kalau di rumah setelah diting sama ibunya. Nikmatilah kesukaan hari ini. Oke.
kita Pak. Oke sobat ya, nah, ternyata di luar hujan. Nah kondisi di luar hujan deras, tapi alhamdulillah kami tadi bawa playseat, jadi tenda aman. Jadi tenda luarnya masih saya kasih playseat lagi, jadi insya Allah kondisi aman, masih aman sih sampai saat ini, nggak ada yang bocor. Deras sekali hujannya sobat, deras hujan dan angin, karena kita memang campingnya di pantai nih ya, jadi angin lepas dari arah pantai, dari arah laut. Dan ini Dapa sudah tidur, si bocil sudah tidur. Insya Allah aman. Ya untung tenda kita dilengkapi ada jaring-jaring samping ya, ada jendela samping, jadi ketemu panas. Walaupun hujan pengap nih kalau nggak ada jendela sampingnya. Nah ini masih aman. Nah itu di luar tuh hujan sobat ya, di luar tuh hujan deras. Oke sobatku, terima kasih sudah mengikuti kami sampai saat ini. Kami mau istirahat dulu, kita sambung lagi episode selanjutnya di pagi hari ya, kegiatan kita di pagi hari.